Аби СагӀид Худриясдасан бицараб хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان». Щив чи вугониги нужер цоясда бихьун мункараб, шаргӀалдаса бахъараб жо, гьеб хисизе гьабе абе квералдалъун. Гьединги хӀал кӀвечӀунани мацӀалдалъун, вагӀза-хабаралдалъун, насихӀаталдалъун, гьединги хӀал кӀвечӀунани ракӀалдалъун тӀад рекъечӀого инкар гьабейила. Гьебги иманалъул бищун загӀипаб бугила. Нилъер щивасда тӀадаб букӀуна гьаб лъабабго тайпаялъул жинда хӀал кӀолелдалъун мункараб, шаргӀалдаса бахъараб жо бихьараб мехалъ хисизе гьабизе. Амма хисизе гьабичӀого тӀад рекъон чӀанани, гьелдаги хӀал кӀолеб букӀун, гьеб мунагьалъулъ нилъги гӀахьаллъула. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги насихӀат къабул гьабизе, гьединго мункараб жо бихьараб мехалъ, гьелда тӀад рекъон чӀечӀого, гьеб хисизе гьабизеги. والحمد لله رب العالمين.